nga ginano kanila to ha, ginbilin kanila to. Nikli mo daw. Baboy ka! Nga wala kanila ginupod to aw. Baboy ka ko. Ha? Wala kanila. Baboy ka! Way kay nila ginupod to. Sino lang sila ya to ya? Nagwala kanila ginupod. Tiinit ulo mo. Oy, next time, maupod ka man to, maride ka man to. Sige Abaw, ginubo na ang amon wrestler. Sige to sorry lang to Nagsuggest sila ya to ya. Wala kanila ya ginupod. Wow. Sige.